Wel, prawn da, a chroeso i'r sesiwn Gwaed a Geiriau, ysgrifennu nofelau ar gyfer dysgwyr. Yma yn y babell amgen, yn yr Eisteddfod amgen. Yn awgryffus a dwi'n siarad â chi o fy nghartref yng Nghwm Sychbant, sef pentref bach rhwng Llanbedr Pont Steffan a Llandysul yng Ngheredigion. Y sir, wrth gwrs, a wedi fod i gynnal yr Eisteddfod Genedlaethol eleni, ond yn anffodus nid felly y bu. A dwi'n gobeithio eich bod chi gyd yn cadw'n ddiogel yn ystod y cyfnod hwn. O ddydd i ddydd, dwi'n gweithio fel cyfieithydd i gwmni atebol, sef trefnwyr y sesiwn hon. Ond heddiw mae gen i swydd ychydig yn wahanol, oherwydd fi fydd yn arwen y sesiwn gyffroes hon, lle byddwn ni'n trafod y broses o sgrifennu nofelau ar gyfer dysgwyr. Mae'r sesiwn ei hun wedi rhannu'n 2 rhan. Yn y rhan gyntaf, byddai'n cael sgwrs ar tiwtor Cymraeg a'r awdures Peggy Talfryn, a chael gwybod mwy ganddi am y llyfrau mae hi wedi cyhoeddi i ddysgwyr. Yn yr ail ran, bydd criw o ddysgwyr yn ymuno ni i sôn am y llyfrau maen nhw'n mwynhau eu darllen, ac yn olaf bydd Peggy Talfryn yn dychwelyd i ddarllen darn o lyfr newydd sydd ganddi ar y gwell, sef Cariad Pur, a fydd yn cael ei gyhoeddi gan atebol y mis Hydref fel rhan o'r gyfres amdani. Wel, mae Peggy Talfryn wedi ymuno a fi'n barod. Croeso, Peggy. Diolch yn fawr. Ac ar y cychwyn fel hyn, a ydy'n iawn fy mod i'n dy alw di'n ti, Peggy? Ydy, mae well gen i ddefnyddio ti. Dwi'n meddwl bod yn fwy cyfeillgar. Gret. Wel, y cwestiwn cyntaf licen i ofyn i ti yw, lle wyt ti'n byw? Dwi'n byw yn Waun Fawr, sydd ar y ffordd rhwng Caernarfon a Beddgelert. A beth yw dy swydd? Wel, mae fy swyddi yn amrywio. Dwi'n diwtor Cymraeg. Dwi'n gwneud llawer o waith gyda popeth Cymraeg, yn sgwennu gwerslyfrau, paratoi deunyddiau dysgu, ac yn hyfforddi tiwtoriaid. Ond hefyd dwi'n gwneud gwaith yn ysgrifennu ar gyfer dysgwyr. Ac wyt ti wastad wedi bod yn diwtor Cymraeg? Bron o bod ers i mi ddysgu Cymraeg, nes i ddechrau dysgu fel tiwtor ar ôl 1 flwyddyn o ddysgu Cymraeg fy hun. Dwi wedi weithio llawn amser fel tiwtor. Ar hyn o bryd, dwi'n dysgu rhywfaint, dwi'n ysgrifennu rhywfaint. Ac wrth gwrs, mae gen ti gefndir hynod o ddiddorol. Ble wyt ti'n dod yn wreiddiol? Wel, dwi'n dod o Seattle yn yr Unol Daleithiau. A pam dod i Gymru a dysgu Cymraeg? Wel, pan o'n i'n ifanc, ro'n i'n mwynhau darllen llyfrau ffantasi, chwedlau, ac wrth i mi ddarllen y llyfrau, nes i weld bod llawer o'r bethau ffantasi yn dod o chwedlau y straeon o Gymru. Felly nes i benderfynu dod i Gymru i ddysgu'r iaith a dysgu am y wlad. A ble wnes ti ddysgu Cymraeg? Mi nes i ddysgu Cymraeg, ddim yn bell oddi wrth y ti, yn Llanbedr Pont Steffan. Mi es i i'r brifysgol yn Llanbed, roedd adran Gymraeg pryd hynny, a nes i ddysgu yn y brifysgol am 1 flwyddyn, 2 waith y wythnos, a wedyn mi es i ar yr wlpan haf, ac oedd hynny yn 8 awr y dydd, 7 diwrnod y wythnos, am 2 fis. Felly roedd 1 person wedi gadael gyda nervous breakdown. Nes i brotestio yn mynd i ffwrdd am 2 ddiwrnod, ond roedd hi yn ffordd i ddysgu llawer o Gymraeg. Ac erbyn hyn, rwyt ti'n ysgrifennu llyfrau i ddysgwyr. Wyt ti'n mwynhau ysgrifennu llyfrau a pha lyfrau wyt ti'n mwynhau ysgrifennu? Dwi wrth fy modd yn ysgrifennu llyfrau. Nes i ddechrau trwy sgwennu storiau bach yn y gwersi le o'n i'n dysgu bobl. Dwi'n ffeindio hi'n ddiddorol. Dwi'n gwybod bod llawer o bobl yn cynllunio a paratoi a gwybod beth ydy'r stori. Ond gyda fi, dwi'n dechrau stori
A dwi'n mynd siŵr lle mae'n mynd. Mae tipyn bach o jigsaw i weld sut mae pethau'n mynd i ffitio i mewn gyda'i gilydd. A wedyn dwi'n cael boddhad mawr pan dwi'n gorffen y nofel a bod popeth yn mynd gyda'i gilydd. A sonia am y llyfrau rwy ti wedi sgwennu? Sonia am gangsters yn y glaw a gêm beryglus? Reit, wel, mae'n hwn ddau lyfr hollol wahanol. Mae Gangsters yn y Glaw yn llyfr gwreiddiol ar gyfer dysgwyr ar lefel mynediad. Mae'n stori detectif, a dwi'n meddwl bod straeon detectif yn dda iawn ar gyfer dysgu a dechrau dysgu Cymraeg, achos maen nhw'n gallu bod yn presennol. Dwi yn yr ystafell, mae drws yn agor, mae rhywun mewn dillad du yn cerdded i mewn. A wedyn, gyda gêm beryglus, addasiad ydi o. Roedd y stori yn wreiddiol ar gyfer pobl yn dysgu Saesneg fel ail iaith, wedi lleoli yn Swydd Efrog, Yorkshire. Felly roedd rhaid i mi symud pob peth, a nes i symud y stori i Fannau Brycheiniog, achos roedd yr ardal yn debyg. Ond stori gyda llawer o bobl yn cael ei lladd ydy hi, felly roedd rhaid i mi wneud ymchwil a mynd i'r parc cenedlaethol a gofyn, os gwelwch yn dda, ble mae lle da i foddi, to drown person, neu dwi angen maes parcio mewn beauty spot i ddofryddio pobl. Lle gai fynd, felly roedd hi'n ddiddorol iawn, llawer o hwyl i wneud yr ymchwil. Ac mae gen ti lyfr newydd ar y gweill, sef Cariad Pur. Sonia chydig am y llyfr hwnnw. Reit, wel, roedd gêm beryglus yn boblogaidd iawn, felly pan wnaethon nhw ofyn i mi ysgrifennu nofel newydd, ro'n i'n meddwl, wel, mae pobl yn mwynhau gwaed. Maen nhw'n mwynhau cael llofruddio, felly roeddwn i'n trio meddwl am stori i fynd gyda hynny. Ac oedd y pethau wedi dod at ei gilydd. Roeddwn i'n mynd i warchodfa anifeiliaid yn Nebo, deud y gwir, ac o'n i'n meddwl, mynd i fyny lôn gul a meddwl, dydy Cymru Cymraeg ddim eisiau byw yma. Mae pobl dod yn dod i mewn i lefydd anghysbell ac eisiau byw yna. A felly, na i ddechrau stori yn y lle yma. Ond y broblem oedd, doeddwn i ddim yn gwybod sut i lofruddio pobl. Ond mae gen i ffrind sy'n gweithio yn y gwasanaeth Gwaed. A nes i ofyn, wel, sut mae llofruddio pobl a beth sy'n digwydd? Achos maen nhw'n dweud i fynd am y jugular. Wel, mae yma rhywle, dwi'n mynd siŵr sut, a mae llawer o tendons yma. Felly, nath i ddweud wrthi, mae lle gorau i lofruddio person ydy trwy dorri tu fewn i'r penelyn, just fanna. Achos mae'n mynd syth at yr artery a mae'r gwaed yn dechrau ffrwydro. Felly roedd y darnau yn dod at ei gilydd i greu'r stori yma. Wel, gret. Wel, ni'n sicr wedi cyfynhau'r gwaed yn y teitl y sesiwn hon. Wel, un cwestiwn sy'n gen i holi i chi, sef, ydy hi'n anodd sgrifennu i ddysgwyr? Wel, ddim i fi. Hynny ydy, mae pobl fel Bethan Gwanes a Marad Lewis sydd yn awduron sydd wedi troi yn diwtoriaid. Ond dwi wedi dod y ffordd arall rownd. Dwi'n diwtor sydd wedi dechrau sgwennu ar gyfer dysgwyr. Felly i mi, mae hi tipyn bach o ail natur. Dwi'n gyfarwydd y siarad a paratoi pethau ar gyfer dysgwyr. Wel, dyma ni wedi symud ymlaen at ail ran y sesiwn. Rydyn ni eisoes wedi cael sgwrs gyda Peggy Talfryn am y llyfrau mae hi wedi cyhoeddi ac am y llyfr sydd ar y gweill ganddi. Ond nawr mae'n bryd cael clywed wrth y dysgwyr eu hunain. Mae'r sesiwn hon, yn y sesiwn hon fe fyddwn ni yn cael
gwybod ei barn nhw am y llyfrau maen nhw yn mwynhau eu darllen. Ond cyn bod ni yn symud ymlaen at y dysgwyr sydd yn ymuno â ni dros Zoom, rydyn ni yn ffodus iawn, rydyn ni wedi cael barn gan un dysgwr o'r enw David Pierce, oedd yn methu a bod efo ni yn anffodus, ond rydyn ni'n ddiolchgar iawn iddo am anfon darn ato ni. Ac yn y darn hwnnw, mae David yn gweud, mae wedi bod yn anodd iawn i mi ddarllen yn Saesneg neu Gymraeg ers y stroc oherwydd ei bod yn anodd canolbwyntio. Felly, yn gyntaf, mae'n rhaid i lyfr fod yn ddiddorol iawn. Mae'n gwell gen i lyfrau detectif, llyfrau dirgelwch, a hyd yn oed nofelau rhamantus. Dwi ddim yn hoffi llyfrau hanesyddol na hunangofiant, ond i bai taw John Wayne ydyw wrth gwrs. Rhywbeth sy'n bwysig iawn i mi a dysgwyr eraill yw bod geiriau anodd neu anghyffredin yn cael eu cynnwys ar waelod pob tudalen gyda chyfieithad. Mae'r gyfres amdani yn gwneud hyn yn ogystal ag awduron fel Bob Einon. Mae hefyd yn bwysig i mi nad yw llyfr yn rhy hir. Mae'r gyfres amdani yn berffaith. Mae darllen llyfrau Cymraeg yn ffordd wych o ddysgu mwy o eirfa ac i wella fy Nghymraeg. Wel, diolch yn fawr iawn i David Pierce am anfon y sylw hwnna i mewn ato ni. Fe newn ni symud ymlaen nawr at y dysgwyr sy'n ymuno ni. Mae'n braf cael croesawu Nigel sydd yn dysgwr Cymraeg, ond sydd bellach yn dysgu dysgwyr i siarad Cymraeg. Mae fe bellach yn diwtor Cymraeg. Croeso Nigel. Hefyd, mae Doug wedi ymuno â ni o'r De a Catherine o'r Gogledd. Felly croeso cynnes i chi gyd. Wel, y cwestiwn cyntaf yr hoffwn ni ei ofyn i chi yw lle wyt ti'n byw a beth yw dy swydd? Catherine, ga i ddechrau efo ti? Dwi'n byw yn Llangwefan, Llandyrnog, yn Sir Dimbych. Athrawes ysgol gynradd oeddwn ni, a dwi wedi ymddeol â hyn o bryd. A Doug? Dwi'n byw yn Llandeilo. Dwi wedi ymddeol nawr. Ro'n i arfer pacio punnet mewn ffatri ar goes Caragaint yng Nghaint. A Nigel? Dwi'n byw yn y Wyddgrug. Tiwtor rhan amser dwi. Rhan yr arall dwi'n gweithio fel peiriannydd telemedrig i'r asiantaeth yr ymgylchedd. A'r cwestiwn nesaf yw, pam mynd ati i ddysgu Cymraeg? Nigel, ga i ddechrau efo chi? Wel, dwi'n dod o dde Cymru yn wreiddiol, ond i'n gweithio mewn swyddfa ym Mangor. Yn y cwrs ym Mangor oedd yna lot o Gymraeg o gwmpas, ond o'n i'n teimlo'n rili eog mod i ddim yn medru siarad y Gymraeg. A felly, mi ges i y gyfle i cychwyn cwrs sylpan yn y gweithle, ond o'n i'n syfyrndarnu mod i'n medru cael gafel ar rhyw fath o'r iaith, oherwydd dwi wedi trio dysgu Ffrangeg hefyd, ond o'n i'n methu yn llwyr. And so o'n i'n really, fel profiad pegi, really, o cael, y profiad o wir yn medru dysgu y iaith fel oedolyn. And dyna fo. A Catherine, pam mynd ati i ddysgu Cymraeg? Acos roeddwn ni'n athrawes, dwi eisiau codi safonau yn y plant yn yr ysgol, a roeddwn ni'n lwcus iawn i bod ar y cwrs sabothol athrawon. Ond dwi'n wrth y modd yn dysgu siarad Cymraeg acos fy teulu i yn dod o Gymru yn wreiddiol 2 generation yn ôl. So dwi'n cysylltu efo fy nain sy'n dod o Aberystwyth i dysgu siarad Cymraeg fel hi. Gwych. A Doug, pam est ti ati i ddysgu Cymraeg? Ro'n i eisiau dysgu Cymraeg am spel, achos credaf ei bod hi'n rhain o'n hanes fel cenedl. A wrth gwrs, gan fod y sesiwn hon yn ymwneud â llyfrau,
Pa fath o lyfrau rydych chi'n mwynhau eu darllen yn Gymraeg neu Saesneg? Catherine? Wel, dwi'n mwynhau bob math o lyfrau a dwi'n darllen mwy na un llyfrau ar un pryd. Dwi'n mwynhau llyfrau hanesyddol fel Victoria Hislop neu cofiant neu un gofiant a hyn o bryd dwi'n darllen Michelle Obama hyn yn gofiant. A pethau ffeithiol, dwi'n mwynhau llyfrau o Bill Bryson. A dwi'n darllen llawer o llyfrau Gymraeg. A hyn o bryd dwi'n darllen hwn. Gwych. A Nigel, pa fath o lyfrau rwyt ti'n ei darllen? Wel, dwi ddim yn darllen lot, deud y gwir, yn y Saesneg na'n Gymraeg. Ond pan dwi'n mynd ati, dwi'n licio nofelau. Nofelau efo, gosh, dwi ddim quite sure, eitha dywys efallai. Ond dim yn rhy hir. Bydd rhaid i mi gorffen mewn haf, mewn gwyliau haf. So felly yn rwan dwi yn mynd at llyfrau Gymraeg os dyna'r cyfle i mi gwella fy Nghymraeg. So dwi'n darllen llyfr Aled Lewis Evans, Tref Terfyn ar y funud. Plug bach i un o fy nghyd tutors i. So math o nofelau eitha fyr, Man and Stephen Ross yn arbennig, of course. Mae hi'n sgwennu. Ac fel tiwtor Cymraeg, wyt ti'n defnyddio llawer o lyfrau yn dy wersi? Awgrymu yn bendant, a mae cwrs newydd genedlaethol efo'r cyfres amdani ardderchog. Mae'n posib i cyflwyno llyfrau yn rhaid gynnar yn y cwrs, fel yn y gorffennol dwi'n credu roedd rhaid i'r dysgwyr aros tan oedden nhw'n eitha rhugl. Does dim rhaid os mae yna lyfrau sydd wedi sgwennu yn y ffordd cywir yn addes ar y lefels maen nhw wedi cyrraedd. A Doug, gai ofyn i chi, pa fath o lyfrau wyt ti'n ei darllen? Dwi'n mwynhau darllen llyfrau natur fel llyfrau am adar a llyfrau fel am gacwn. Dwi'n mwynhau llyfrau hanesyddiol a rhai o'r hunan gofiant hefyd. Dwi'n mwynhau darllen. Dwi newydd ddechrau darllen llyfrau am Gymraeg nawr. Llyfr fel hunan gofiant yn cadw at lefel canolradd amdani, llyfrau amdani. Ac a di darllen yn Gymraeg yn helpu chi wrth ddysgu Gymraeg, Catherine? O, yndw. Yn bendant. Pan dwi'n dechrau dysgu siarad Cymraeg, dwi'n falch iawn. Dwi'n gallu darllen llyfr yn y ail iaith. A dwi'n meddwl bod i weld geiriau newydd a i defnyddio y iaith yn y llyfr, dwi'n helpu llawer i dysgu. A Doug, ydy darllen Cymraeg yn eich helpu chi? Ydy, dwi'n cytuno gyda Catherine.
Mae darllen yn helpu os ddysgu Cymraeg. Os bydd y llyfr cywir yn dewis gan y person sy'n dysgu. A Nigel, pan eithwch chi ati i ddysgu Cymraeg, oeddech chi'n defnyddio llyfrau i helpu chi? Do, dwi'n cofio'r dod o hyd i bob ein o'n llyfrau fo yn y llyfrgell am rhyw lefel. Ond cyn hynny, efo'r ulpan, oedd yna'r opera seven, oedd math y stori, really, sydd cyd-fynd efo pob penod. Ond o'n i'n really hoff o'r opera seven, ond doedd na ddim byd ar ôl hynny. So, fel mae Doug yn dweud, oedd darllen y bob un yn fwy fel dyletswydd i mi, really, ar y pryd, jyst i trio dysgu. Dwi ddim yn cofio really mwynhau y storiau. Oedd o'n just rhyw fath o marfer y Gymraeg. So mae yn pwysig i cael pwnciau a storiau a llyfrau fas chi'n dewis i darllen hefyd. A dwi'n clywed eich bod chi'n fan o lyfrau Peggy Talfryn, Nigel? Wel, dyma'r tro cyntaf nes i gyfarfod efo Peggy oedd pan oedd ei llyfr Gangsters yn y Glaw yn cael ei lanshiad yn yr Eisteddfod yr Urdd 2 flynedd ar ôl rwan efallai. Ond nes i brynu'r copi ar gyfer fy Mraeg sydd hefyd yn dysgu. Ond mi nes i ddarllen y llyfr y noson honno yn y padell ar y safle. Yn rili fwynhau, ie. Mod i... Wel, dwi'n cofio, oedd yna'r un gair, plorin. O'n i'n dysgu'r gair plorin am y tro cyntaf allan o'r y llyfr. Plorin ydy rhyw fath o pimple neu acne ydy ar y wyneb. So, llyfr ardderchog o'n i'n meddwl. And dwi wedi dosbarthu y copi, mae o ar gorsiad hefyd, efo rhyw, mae o'n mynd around efo'r dysgwyr dwi'n dysgu, a mae pob un yn dweud bod nhw'n mwynhau. Wel, mae'n amlwg bod eich llyfrau chi, Peggy, yn hynod o boblogaidd. Oes yna unrhyw gwestiwn roffech chi ofyn i'r grŵp? Wel, beth bysych chi'n licio gweld yn Gymraeg? Dyna di'r cwestiwn. Dyn ni'n, fel nes i sgwennu llyfr yn llawn gwaed, achos roedd pobl yn hoffi lot o waed, ond dych chi'n teimlo bod rhywbeth ar goll i bobl sy'n dysgu Cymraeg? Rhywun? Catherine? Dwi'n gofyn dosbarthu y bore yma pa fath o stori ydyn ni yn hoffi, a maen nhw'n deud stori realistig am bywyd efo cymeiriad dwi'n licio. Real life stories mae pobl yn deud. A dwi'n hoffi stories hanesyddol. Ffordd i dysgu mwy am y hanes trwy cymeiriad. Diddorol. Oes rhywbeth fysa ti'n licio gweld, Doug? Oes. Hoffwn i weld mwy o lyfrau natur yn Gymraeg. Llyfrau fel llyfrau am gacwn. Adar. Dwi'n gwybod bod rhai o llyfrau am natur, ond dwi ddim yn credu bod fod hi ddim yn digon ar hyn o bryd. Da. Wyt ti'n meddwl bod angen rhywbeth yn Gymraeg, Nigel? Wel, dwi'n just licio nofelau, fel mae Catherine yn dweud, nofelau efo cymeriadau cryf, os mae'n posib i datblygu stori.
efo'r iaith sydd gennych chi ar y lefel. Mae'n braf clywed y storiau yno. Yeah. Y problem efo gwybodaeth, ffeithiau, dwi'n meddwl bydd y geiriau yn mynd yn hir. Mae geiriau technoleg yn medru bod yn eitha hir. Pwynt da. Ie, falle mae'n anodd i disgrifio ar rhai lefelau, falle. Ond mi ddaw. Wel, gret. Dim rhagor o gwestiynau gen i. Oes yna gwestiwn arall ganddoch chi, Peggy? Na, dwi'n meddwl bod nhw wedi siarad yn dda iawn, chwarae teg. Diolch yn fawr. Arbennig. Wel, diolch yn fawr iawn i chi, Doug, Catherine a Nigel am ymuno gyda ni heddi. Mae wedi bod yn sgwrs hynod o ddiddorol a dwi wedi mwynhau'n fawr yn eich cwmni chi. Wel, fe symudwn ni mlaen nawr at ran nesaf y sesiwn, lle byddwn ni'n cael darlleniad gan Peggy Talfryn o'r nofel Cariad Pyr. Nawr, fel nes i sôn yn gynharach, fe fydd Cariad Pyr yn cael ei chyhoeddi ym mis Hydref. Dwi am trosglwyddo chi felly draw at Peggy, a dwi ddim yn gwybod amdanoch chi, ond dwi'n disgwyl mlaen i gael blas ar ei llyfr newydd. Cariad Pyr, nofel ar gyfer dysgwyr lefel canolradd. Eitem newyddion 15 Ionawr. Flwyddyn union ar ôl y digwyddiad, mae'r heddlu wedi gwneud apel arall am wybodaeth ynglŷn â diflaniad a marwolaeth Morgan Pritchard. Roedd Morgan, o Garno ym Mhowys, yn symud i swydd newydd ym Manceinion, ond diflannodd ar ôl mynd oddi ar y tren, canfuwyd i gorff ar rostr Saddleworth, dridia ar ôl diflannu. Dydy'r heddlu erioed wedi rhyddhau'r holl fanylion am farwolaeth Mr Pritchard. Maen nhw'n dweud efallai bod cysylltiad rhwng ei farwolaeth a nifer o bobl eraill oedd wedi diflannu mewn gorsafoedd trenau a bysiau ar hyd y lleid o wlad yn ystod y blynyddoedd diwethaf. Mae swyddogion yn apelio unwaith eto am wybodaeth newydd gan unrhyw un a welodd Morgan ar y tren o Garno i Fanceinion neu yng ngorsaf Manceinion flwyddyn yn ôl. Maen nhw'n gofyn yn benodol i unrhyw un sy'n teithio'n rheolaidd ar y trenau o Aberystwyth i Fanceinion gysylltu â nhw. Dywedodd chwaer Morgan Elin fydd y teulu ddim yn gallu cael unrhyw fath o dywelwch meddwl nes y person neu'r bobl oedd yn gyfrifol am ei farwolaeth gael ei dal a'i cosbi. Os ydych chi'n gwybod unrhyw beth fydd yn gallu arwain y heddlu a dal y rai sy'n gyfrifol am farwolaeth Morgan Pritchard, cysylltwch llinell arbennig 0800 551 3692. Roedd yr adlewyrchiad yn y drych yn dangos beth oedd Sara eisiau weld. Merch denau, efo gwallt brown wedi i gael ei dynnu nôl yn broffesiynol. Roedd hi'n gwisgo jeans smart, blows wen a siaced. Roedd hi'n edrych yn barod i wynebu bywyd newydd. Doedd ddim angen meddwl am y gorffennol. Roedd ei bywyd newydd yn dechrau rwan. Roedd hi wedi dod nôl i Gaernarfon ar ôl 9 mlynedd yng Nghaerdydd. Roedd hi'n edrych ymlaen at gael newid, a heddiw roedd hi'n mynd am gyfweliad swydd. Roedd y swydd yn edrych yn berffaith iddi hi. Grŵp o bobl eisiau tiwtor preifat, digon o oriau a rhyddid i ddysgu fel roedd hi eisiau. Rhyw gymuned John Nazareth. Roedd hi'n mynd am gyfweliad anffurfiol efo trefnydd y grŵp, Paul Wallace, mewn hanner awr. Roedd hi wir eisiau creu argraff da. Dechreuodd ei ffôn hi ganu. Helo, Mam? Yndw, dwi'n barod. Nac oes, does gennai ddim syniad. Wrth gwrs, mi wna i adael ti wybod. Diolch. Diffoddodd hi'r ffôn ac yna'r sŵn. Gwthiodd Sara ddrws y caffi ar agor ac cerdded i mewn. Roedd hi'n hapus bod y cyfarfod yng nghaffi'r tre.
Roedd y caffi'n arfer bod yn lleoliad pwysig iddi hi pan oedd hi'n ifanc. Dyle lle roedd Sara ei ffrindiau'n cyfarfod pan oedd hi yn yr ysgol, yn gwneud i'r paneidiau bara am awr o mwy. Bydden nhw'n trafod bechgyn yr ysgol i gobeithio am a'i pryderon efo'i gilydd. Bydde hi'n teimlo'n gyffyrddus yng ngres y caffi, efo ogla'r espresso a sglodion yn slenwi'r lle. Caffi'r dre oedd y lle cyntaf i Sara gael swydd hefyd, ei chyfweliad cyntaf a'i llwyddiant cyntaf. Roedd dim ots gen hi am godyn gynnaf o'r Sadwrn i weithio. Roedd hi'n mwynhau teimlo bod hi'n ennill pres, i bod hi'n cael ei thrin fel oedolyn, a bod hi'n medru plesio morfydd, a rheolwr, a'r gwsmeriaid o'i gwaith. Efallai bod cael y cyfweliad yma yn arwydd o lwc dda. Gwenodd morfydd ar Sara wrth iddi gerdded i mewn. Helo, Sara, ers talwm, braf dy weld di. Heia, morfydd, a titha. Ddrwg gen I bod I ddim yn medru aros am sgwrs. Dwi'n mynd I gyfarfod rhywun yma. Mae'r ddyn wrth y ffenast yn edrych fel tasa fo'n aros am rhywun. Fodio? Cawn I weld rhywun. Roedd dyn yn eistedd wrth y ffenast. Safodd y fyny wrth I Sara droi ato fo. Helo, Sara? Paul ydw I. Roedd hi'n amlwg bod Paul yn cadw'n heini. Roedd o'n eitha tal ac yn gwisgo crys tŷ glas tywyll tin. Roedd ei liw hael yn dangos I fod allan yn yr awr agored yn aml. Roedd o'n gwisgo chinos golau ac esgidiau rhedeg. Roedd gen fo wallt brown ddur a llygad gwyrdd. Ystynnodd Sara ei llaw ac ysgwyd llaw Paul. Roedd hi'n gobeithio ei bod yn gwasgu'r llaw yn iawn. Ddim yn wan, yn ddigon cryf I ymddangos yn hyderus, ond ddim yn rhy gryf I deimlo fel tasa hi'n gwneud gormod o ymdrech. Braf eich gwarfod chi. Dach chi wedi dysgu Cymraeg yn dda? Diolch yn fawr. Beth ydych chi eisiau yfed? Mi fasa dŵr pefriog yn dda, diolch yn fawr. Dŵr pefriog? Sparkling water. Gair newydd I mi, diolch. Aeth Paul i'r counter a dod nôl efo potel a gwydryn yn ei law. Dyma chi. Diolch. Gwaltodd Sara hanner cynnwys y botel y gwydryn ac yfed rhyw ddiferyn bach. Reit, meddwl Paul, ga I ddechrau trwy esbonio pwy ydyn ni, os gwelwch yn dda. A deud y gwir, cyn I mi wneud hynny, dwi eisiau dechrau trwy ofyn cwestiwn. Dwi wedi dysgu Cymraeg a dwi ddim yn siŵr os dylwn I ddefnyddio ti neu chi. Mae'n well defnyddio chi efo hen bobl a rhaid defnyddio chi efo grŵp o bobl. Roedd pawb yn defnyddio ti yn fy hen waith I. Ga I ddefnyddio ti efo ti? Cewch. A rhaid I ti ddefnyddio ti efo fi, o'r gorau. Hefyd, helpu fi os dwi'n gwneud camgymeriad ac I swnio naturiol. Dwi wedi dysgu Cymraeg efo llyfrau ac ar-lein, ond dydw I ddim wedi cael llawer o gyfle I siarad efo pobl. Iawn. Esboniadau. Paul Wallace dwi'n dod o West Bromwich yn wreiddiol, ond roedd fy nhaid yn dod o ardal Aberhonddu. Ro'n I yn y fyddin pan o'n i'n ifanc, a wedyn mi nes I fynd i'r brifysgol a gwneud gradd mewn busnes. Ces I waith efo cwmni mawr, ac yna mi nes I ddechrau fy busnes fy hun. Roedd y busnes yn ddigon successful, llwyddiannus. Erbyn hyn, mae'r busnes yn medru rhedeg ei hun. Felly dwi'n medru gwneud be dwi eisiau. Mae gen I lawer o ffrindiau sydd eisiau dechrau bywyd newydd. Dyn eisiau cadael y ddinas. Dyn eisiau bywyd independent. Annibynnol. Ia, annibynnol. Dyn ni eisiau tyfu bwyd. Dyn ni eisiau byw yn yr awyr iach. Dyn ni eisiau bod yn rhydd. Dyn ni wedi prynu hen fferm ar y ffrindiau ger Nazareth. Mae gen I lawer o adeiladau a llawer o dir. Mae gen I felinau gwynt I wneud trydan. A dych chi eisiau dysgu Cymraeg? Os ydyn ni byw yng Nghymru, rhaid I ni ddysgu Cymraeg. Da ni eisiau ffitio I mewn efo'r gymdeithas leol.
Mi fasa'n braf tasa mwy o bobl yn meddwl hynny. A dyna lle ydych chi rwytîn ffitio. Ni eisiau cael gwersi Cymraeg bob bore. Dyn ni eisiau cael rhywun i baratoi gwersi i siarad am bethau sy'n bwysig i ni. Dwi eisiau gwersi private i wella fy Nghymraeg i. Dwi'n meddwl bydd hi'n swydd llawn amser os dyn ni'n talu am y gwaith paratoi. Oes pobl eraill wedi ceisio am y swydd? Oes, ond dim ond ti sy'n cael cyfaliad. Dwi wedi darllen dy CV, dwi wedi dy gyfarfod ti. Ti bu ar swydd os wyt ti eisiau hi. Am y tro cyntaf ers misoedd, roedd Sara'n teimlo'n dda. Roedd y tensiwn oedd wedi bod yn dyn yn ei chorff yn dechrau dyfannu. Roedd hi'n dechrau gweld ffordd ymlaen. Roedd hi'n gallu dychmygu dyfodol iddi hi hun. Croeso wedi cael amser i feddwl. Na, dwi ddim angen meddwl. Mi gymrai'r swydd. Bendigedig. Dwi'n edrych ymlaen at dy gael di'n gweithio efo ni. Mi nai e-bostio'r contract, cytundeb, terms and conditions, tylerau. Tylerau prynhawn ma. Oes gen ti gwestiynau? Faint o bobl sydd yn y gymuned? Dim ond 7 gan gynnwys fi ar hyn y bryd, ond dyn ni'n mynd i dyfu. Dim ond fi sydd wedi dechrau dysgu Cymraeg. Felly bydde di'n rhoi gwersi i ddechreuwyr. Diolch yn fawr i ti. Do'n i ddim yn disgwyl cael swydd mor hawdd. Rwyt ti'n berffaith ar gyfer y swydd. Dwi'n edrych ymlaen at ddechrau'r gwaith. Fe Sara eisiau aros i siarad efo Paul a dysgu mwy amdano fo. Ond efallai fydde hynny ddim yn broffesiynol. Cododd hi ac estyn ei llaw hi. Diolch yn fawr i ti. Dwi'n edrych ymlaen at dderbyn yr e-bost. Gyfeilodd Paul yn llaw Sara efo'i 2 law i gwasgu ac edrych i mewn i'w llygaid hi. Dwi'n edrych ymlaen at weithio efo ti. Wel, diolch o galon i chi, Peggy, am y darlleniad. Nawr, os oes gen i chi y gwylwyr ddiddordeb mewn darllen rhagor, wel fe allwch chi cael gafel ar y benod gyntaf, am ddim, trwy cysylltu neu e-bostio atebol@atebol.com gyda'r teitl Cariad Pur. Os na, bydd rhaid i chi aros nes mis Hydref pan fydd y llyfr yn cael ei ryddhau i'r siopau. Wel, dyna ni wedi ddod at ddiwedd y sesiwn, ond cyn i ni adael, fe hoffwn ni ddiolch i Peggy Talfryn am ymuno ni, yn ogystal â Doug, Catherine a Nigel. Diolch hefyd i drefnwyr yr Eisteddfod Amgen am adael i ni gynnal y sesiwn hon. Rydyn ni edrych ymlaen at y flwyddyn nesaf yn barod pan fyddwn ni yn gallu gweld ein gilydd gobeithio ar faes yr Eisteddfod Genedlaethol yn Regaron. Croesi bysedd yn wir. Ond yn y cyfamser, cadwch yn saff, ac oddi wrtha i Endaf Griffiths a phawb yng nghwmni Atebol, hwyl fawr.